Sihr el-sarf wel-atf. Sarf çiye û atf çiye? Sihra sarfê eve ye tu heş îkî bikey. Ev sahre dê sihra sarfê bû te çi kir dê te şwî hejî kirî dîr êxit. Kure dij dêkî dîr êxit. Biraye dij birayî veketin. Zalame dij jinkê ket. Tacire dij ticareta wî ketin. Bijne vê sarfa sihra sarfê dijî dîr êxitin. Çend new'ê sarfê wisa di nav me de heyîn. Çend jinkin dîrî xwedê xwedê nanîyasin. Diçin sihrekî bo vî zalamî çêken. Di vî kurê dîrî deykê ken. Di vî zalamî dîn ket mal da û dikine gostir tibla xwe û wekî xwe dizivrîn di vî zalamî. An jî diçit sihrekê bo vî zalamî çêket da dîrî jinkayî bitin da jinka xwe berdetin bi heyf ev zalame da bigehte vî jinkê. Eve xir şûlê kufrî ye gelê xişk û bira. Çimkî eve xir îstîana bi xeyrî Rebbil Alemîn ye. Îstîxafa bi xeyrî Rebbil Alemîn ye. Eve ez bijîne vê sihra sarfê. Sihrul atf eksî wê ye. Keseke tu hejî nekey, sahir dê bo te sihrekê çêke tu hejî bikey. Kurike hej kiçikê diket kiçik hejî naket. Diçit sihrekê bo kiçikê çêket da kiçik hejî biket. An jî kiçike hejê diket kurik hejî naket. Île axirî. Eve dibijne vê sihrul atf bi pêvegirê de eve jî bi wasitê şeytan û ecina çêbit gelî xişk û bira.